Assalamu alaikum. Añí Aun Cho Solim. Aijja así añí onorár loine 10 kelasor uggwá kebia, zibar nam niki añára hoi Peremiya Cuegu buli hoó. E Peremiya Cuegu iba, ibar babote añí kessú ekkán kissá loine maáni buzar. Ibar babote añí maáni kissá hoi buzai. Ekkale Hima Wenda hoine uggwá mura asé Indiyar mazé. E mura ibar mazé hodún sore de, mani dinor mazé sore, ratiya sore. Táke de hodún murailla cúor asé. E murailla cúor unún ki goré buli hoile, dinor mazé sore, ratiya aine uggwá gañtor mazé táke. Gañtor mazé zeñtté niki táke, ratiya gañtot táke, abar tar fúañti óile beinna uçí ene soitto za, éilla gorí raito gañtor mazé táke. Gañttu óiye de cónnar dóilla zolzola de uggwá cuegu, cónnar uggwá gu, gañt, cúrum. Tóile ibar mazé zeñtté ítara táke, dinor mazé soitto zagói, ratiya aine zeñtté táke, ítara táke de hoiye ibar gañt ibar age, mone gorón suppose dóro, ekkán óiye de nan, ekkán óiye de elaka. Tóile ibá uggwá gañt, ibá uggwá gañt, gañtor mazé ítara táke. E gañt ibá óiye de cuegu dóro, cónnar uggwá gañt. E gañt ibáttu hoddúr dure mikká uggwá fanir hoiya asé. Hoiya ibár mazé hodún fani asé, fani asé. Iyór mazé óiye de ekkán fóñt. Fóñtor nan. Bade untú zodi zeñtté niki san zehoto ule, ratiya san zehoto ule, sanor for zehoto hoó, e córak ókkol eçé foriyéne bade córak eçé aiyé, gañt ibát aiyé, ibár mazé aiyé de somok somok goré. Sanor for córak, fanir córak fore de, cuegu ibár mazé. Tóile ítara zeñtté niki cuegu ibár mazé táke, tóile ratiya lion ziba asé, lion hoine uggwá lion, eçé uggwá lion táke, cinte. Uggwá cinte táke mura ibár mazé, lion. Ibá awas didi, awas didi, dhoóñr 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 awas didi, ene bade ikká aiyé. Fóñtor nan bái aiyé. Eñtte zehoto ibá ikkáttun awas di aiyé, eçé cuegur mazé, cuegur mazé ibá córak ín eçé dahá za. Tóile cúor ókkole báfe de, lion ibá añáráre háito aiyér de. Eñ hoói taré, fottó din, fottó din, fottó din, fottó din, éilla hoói taré, kintu noó ibár fóñt bái ibá zagói de. Ér bútore ezzone hoódde, fottó din, fottó din zehoto ítara endilla dhoora, cúoror bútottun uggwá cúore hoódde, añára endilla dhoora dhoora tákile noóibo, añára dhooraidde lion ibá añárar ikká aiyé de noó, lion ibár fóñt bái ibá zagói. Kintu zodi honódin zodi ibá zodi endilla zole de giyar bútore zodi añáráre deké, añáráre aine háibai. Tóile añára ki gorí buli hoilé, añárar muúntu zibá niki hoiya asé, hoiya ibáre zaiyéne añára fani mix ínin dóre mani ór gorí félai goi. Fanín dóre zate gañçi félai ene zate ór gorí, añára ín eçé aine bade dholi diyum. Eçé aine zehoto dholi diyum, ibá andar ói zaibi. Ar añára nize nize táki faijjum. Andar zehoto ói zaiboi, añára ela eçé táki faijjum. Eñ hoine ítarar bútottun uggwá cúore hoiyé. Ela cúor ókkol bekkúne zaiyéne gaar mazé fúñth ókkol maki, eçé aine dholer. Gañtor mazé aine dholer. Ela gañtor mazé zehoto aine dholer, gañtor mazé eçé mone gorón átor mazé hodún añk asé ya. Ei cuegu ibár mazé ziín niki añk asé, añkor bútore hodún hodún hada lagi táikke. Hada lagi táikke ar cúor unún ai aine bade eçé zehoto giya der, eçé zehoto dholer, ítarar gaar kecór zoriya, gaar kecór zoriya, inín dóre eçé bútore añkor mazé, añkor mazé ziín niki gañda ókkol giyé, ín aró aró saf ói zargói. Foran accíl de yáttu aró, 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 aró zehoto saf ói zargói, ítara ar hoódde ín dóre nofaijjum ibáre, ibá zehoto zole de sis, ibáre honótte miyonda gorí nofaijjum. Añára zeto saiyum saiyum, honótte miyonda gorí nofaijjum. Eñ hoine ítara sei cóo gorí no bade tar hodún zargói. Mura ibá sári zargói. Sári zate niki zargói, zargói de cóo mazé uggwá, e mura ibár mazé zikir goródde uggwá yette aiccé. E yette loine zaite hoódde añára yette loine uggwá mocuwara gorí. Añí ennan onoráre giyar mazé daháir, fothó mazé daháir, onorá fothógán saiban, saiba de ér bútore uggwá son, uggwá cúrum dekíba, baade hodún cúor ókkol faní mazé soredde dekíba, éilla dekíba. Cúrum hondilla de nan saiba. Saiba de añí onoráre eçé video mazé añí fúañti fothó ín dahái dim. Toi zaite uggwá yette, Ógoi iyéte síyar, iyéte éçe zaiyéne, ítara mocowara loir goi, cúor ókkol zaiyéne, thówa ókkol zaiyéne. Thówa ókkol zaiyéne zeto mocowara loiba, hoódde, "Ustad, eçé uggúa nilla uggúa cúrum asé, zibá niki zole, zeto dholi eto zole, zeto dholi eto zole. Íbar mazé añára táki, añára last finally táki no fari, añára mura íba sári no zari goi." Toi mele giya iyéte siya iyéte íbaye hoódde, siya iyéte íbaye hoódde, "Tuáñra bála sísore ki zeto miyónda goittó saiba só, tuáñra miyónda gorí no fariba. Tuáñra mone hoilé zaga nan sári di zogói." Eén hoiyé. Eén hoóbade ítara onora foto mazé dekón, ítara zargá tite tite loiyéne zargói, zar zar bute tite zargói. Tóile ela góthona gán buzái de, zaré niki añára deitó mon no hoó, taré añára zodi deitó mon no hoó dile zodi añára ítara zodi saidde óile, íte aró ki táibo, uñciyar ói zaibo de. Etolla hoódde, ekkán asé de, uggúa giya íbar mazé asé de. Baade ehón añára saiyum de, Paramyá Ceguma zibá asé, yíanoré saiyum de. Toi zeéñtte niki giya gorí hoór etolla Malaysia doi ekkán leikké de, ki buli hoilé, uggúa kobbiya leikké, Paramyá Cegu buli hoiyéne, hoódde, ဖြစ်မချင်းဖြစ်ချ လမ်းမင်းကို ကွေးဟန်လို့ ရွှေလရောင် ပြန်မပြတ်တဲ့ ထွန်းလင်းပင်သာ။ မြရွှေကူ ပတ္တမြားကိုလှ ဝက်များက ညိုစူစွာ ညိုလူက တိုက်နဲ့ ပွက်လေးလေး ဂူရွှေမှာ အရောင်ထွက်တဲ့ ခြေက တက်ခေ။ Tóile soón tóile ela. Añára zeéñtte niki ela uggúa siya doi, e kobbiya ókkole leikké de Malaysia doi leikké. Te Malaysia doi zeéñtte niki añárar giya ókkol leikké, mani kobbiya ókkol leikké. Kobbiya mazé leikké de, ódode hú hú hotá nan dóri leikké de. Hoito saide, ဖြစ်မချင်းဖြစ်ချ hosúri nái, osódi hosúri nái de manúic uggúare zodi añára zodi hosúri tuaidde óile, en loiya upoma duiyan di buzaiyé. Duiyan upoma di buzaiyé. Ekkán óiye de wal loiyéne buzaiyé, ar ekkán óiye de kuwe loiyéne buzaiyé. Buijjó né? Duiyan upoma di buzaiyé. Ekkán óiye de añára real life or mazé zenan niki añára dekíya, zenan niki uore zodi san uledde óile, e soón, onora foto mazé soón, kuñre kiyóre gá guar hoilé, zoledde sanore gá guar. Tehón soón, iyá hoito sadde, လမ်းမင်းကို ကွေးဟန်လို့ ရွှေလရောင် ပြန်မပြတ်တဲ့ ထွန်းလင်းပင်သာ။ Hoito sadde, လမ်းမင်းကို ကွေးဟန်လို့ zoledde sanore kuñre gá guailé, ရွှေလရောင် ပြန်မပြတ်တဲ့ E cónna, senna niki cónna loine compare goijjé de sanor foórore. E sanor foórot zibá niki thoppa goré de zena niki rong asé, ennan bóli. ပြန် mani óiye de ပြန် gorí táke, clear táke, fresh táke. Mani dekí de cúndor táke. E cúndor yián bóle မပြတ်. Mani báñgi no zagói. Kuñre gá guailé honótte sanor foórore andar gorí no fare na hoddé. Mani ennan de foór zenan asé na dóre. Foór buzai de ပြန် ore buzai de. Saf clear zena niki ennan óiye de ပြန် gorí. ပြန် gorí táke. Ar to tolar mazé honó sáta nai, ennan de ပြန် gorí táke. E ပြန် gorí táke de ennan dóre miyonda gorí no fare, hósara gorí no fare bóle. ထွန်းလင်းပင်သာ။ Ennan dóre gánnan zeddúr zolon asé, ennan zoli zoli tákibo. Etolla arekkán hoódde upoma diyan di buzai de, ere bútore ekkán kuñror di buzaiye, arekkán diye de ပတ္တမြားရွှေဂူ diye ni. မြရွှေကူ ပတ္တမြားကိုလှ miya yongor dóilla thoppa ói táke de, zena niki onora dekón, foto mazé dehá zadde. Ennan soón, foto mazé dehá zadde ennan soón, မြရွှေကူ ပတ္တမြားကိုလှ e cúrum, indilla uggúa cúrumor bóle, cónnar dóilla zoledde cúrum zibá asé ibáre, ဝက်များက ညိုစူစွာ cúor ókkole, ညိုစူ mani deitó mone hoó zuruli no lagon. Ehón ola ennan tún ítaralla zuruli no lagon. Ei cúor ókkole zette niki zuruli no lager, cúor ókkolottún zette zuruli no lagon zoriya, ညိုလူက ညို mani óiye de, ki buli hoi hoilé añára fúñth ókkol zin asé, tholthoilla fúñth, añára tholthoilla fúñth zin asé, inore ညို buli hoi. လူ mani óiye de gar mazé maki felon. Gar mazé maki felaiye ne, tholthoilla fúñth ókkol gar mazé maki felaiye, taine, taine mani óiye de zaba don. Mone goron añára zette niki stamp mari, engori samic loi mari no bade ere zaba no di. Enna zaba de, ennan dóre hoódde type buli hon. Enna zodi taine, mani tholthoilla fúñth ókkol gar mazé doli loi, ene zodi zette niki añára zodi zaba di de óile. Iya, iya, zette niki, zeto zeto niki añára doliyum, ပွက်လေးလေး zeto añára gociyum, zeto doliyum, ဂူရွှေမှာ အရောင်ထွက်တယ်။ Zeto doli eto bóle gañti battún, cónna rongor gañti battún, aró rong ókkol neli. ခြေက တက်ခေ agottún bare, agottún bare gañti battún, ki ókkol nele bóle, foór ókkol nele. Yián óiye de, Peremyá cóigur mazé buzai de. Mein moksud buzai sai de, hosúri nai de maincóre zodi añára zodi hosúri tuaito sai de óile, ítar zenan hí pawar asé, ítar zenan hí bálai asé, nan aró beci gorí nelibo de. Hotá buijjó né? Etolla ekkán hotá sadde añára zodi hoi, ar zonolla gañt goríle nizor gañtot nize fore. Elaiyó hoito sadde, uor mikká zodi sep mari dóile nizor gamma nizor sep fore. Uzan boiyar mazé zodi añára boiyar mari dóile nizor boiyar uzone dhuli ninode nizor mikká iye. Etolla hoito sadde ar zonolla zeto goríyum añára nizor gán nize aró gi óiyum de, mane dóngco óiyum de. Ehón hoilam hoán, age hoilam hoán, cúor ókkole zeñtté niki córu maiyore zeñtté niki cóna córu maiyore zeñtté niki giya gorer, fúñdiyane zeto zeto zabar, eto to somker de. Etolla bála sisore zeén goriba goro, andár noóibo, íba agottú bare zolat tákibo. Onora bála gori buijjó buli acá gorir, ek biyawa. Onorattú zodi illa bála moto ek biya lage dóile añárar Maingu Online School channel ziba asé, íbar mazé subscribe gori tákiba. Ar page ore like di follow gori rakíba. Assalamu alaikum.